إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ШолгӀа жуз, Суратул Бакъара, 166-гӀа аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. Ша кху весетах лаьцна ду аят. Шуна яздина тӀе боху Дала весет. Валар герга шу даханчу хенахь, цхьа билгалонаш гучуйовлу-кх, масала, я цамгар хуьлийла цунна тӀееана толур воцуш, я къаналлин хуьлийла иза. Ша вуьшта весеташ дара шен гергарчу нахана, иза Дала дӀадаьккхина, аяташ даийтинчул тӀаьхьа, ирсан. Аьлча Дала кху аятална тӀехь кхин аяташ даийтина сурат Ниса чохь, иштта кхечанхьа, цу аяташ тӀехь Дала билгалдоккхуш ду, дена а, нанна а, йишина а, вешина а, кӀантана, йоӀана, зудчунна, царна мел хӀу кхочуш. Цу кепара Дала, хӀора гергарчунна, хӀокхунна хӀара догӀу аьлла, царна догӀуш дерг ирсаш, билгал а даьхна, гергарчу нахана весет дара Дала дӀадаьккхина. Амма вуьшта цхьаболу Ӏеламчу наха аьлла, масала, вуьшта весет дан мегаш ду гергара воцчунна, доттагӀчунна, лулахочунна, гергара воцчунна весет дан мегаш ду, амма гергара волчунна весет дан мегаш дац. ХӀунда аьлча гергара волчунна Дала билгалдаьккхина, ирс ду. И боху, гергара боху хӀун ду аьлча, шена ирс догӀуш волу стаганна весет дан мегаш дац. ХӀунда аьлча Дала дена, нанна, йишина, вешина, хӀусамнанна, я майрачунна, я кӀантана, йоӀана, иштта кхидӀа деда, деваша, кхиниш бацахь, хьажар яцахь, цига догӀуш, хӀоранна шен-шен доза хадийна. Вуьшта ша весет дан ваджиб ду, дан дезаш долуша, шина хьолах цхьа хьал хилча. Дуьххьалера нагахь санна хьуна тӀехь декхар далахь, тӀаккха хьуна тӀехь весет дар ваджиб ду, масала, ахь яздан деза, хьенехо мине а хьийна, со хӀокхул декхар ву. Со лахь а, сан дисинчунна тӀера и декхар дӀалойла аьлла. ШолгӀа весет иза хьоьга дӀайиллина цхьа хӀума ялахь а, ларъе аьлла. И хьенехо мине хьийна иштта хӀара хӀума ю, и дӀаяла еза аша аьлла, и весет, и ши дар ваджиб ду, кхидӀа дерг, суннат ду. Амма ша весет деш хилча, иза бахамалла кхоалгӀа дакъала совнах весет дан йиш йолуш дац. Цул совнах нагахь санна весет дина, къедо иза дӀадоккхур ду. Ша стаг веллачул тӀаьхьа дуьххьара хьовсур ду, и гергарчу нахана цуьнан бахам дӀасабекъале, цунна тӀехь декхар дуй. ШозлагӀа хьовсур бу, цуьнан дина весет дуй. Далахь декхар дӀалур ду цуьнан бахаман тӀера, юханехь весет кхочушдийр ду, кхоалгӀа дакъала совнах далахь, совнах дерг дӀа а доккхуша, хӀунда аьлча иза, Делан хьукмехь нийса доцун дера, магош долчунна тӀе а даладой, и кхоалгӀа дакъана тӀе а даладой, цо весет динчунна цуьнан весет дӀалур ду. Юханехь диснарг иза гергарчу нахана доькъур ду. Цундела весет иза ваджиб ду, нагахь санна хьуна тӀехь декхар далахь, я хьуна тӀехь цхьа лардан аьлла хӀума далахь, вуьшта иза ваджиб дац. ХӀара аятан цхьадолу хьукмаш Дала, аятул мирас деанчул тӀаьхьа дӀадаьхна, валлаху аӀлам. Амма Дала, хьакъан Ӏалал муттакъин, иза ша тӀедиллина боху Дала шех кхоьруш болчарна. Цо хӀун гойту аьлча, весет хуьлийла иза, мел жима хӀума хуьлийла иза, нагахь санна ахь хьоьга и Дала де алахь, ахь и дой, хьо Делах кхоьруш хилар хьан хьал долуш хуьлу. Масала, сивак и бен яцахь, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша кхелхачу хенахь, Ӏайшати ваша, Дела реза хуьлийла цунна, чу веанчу хенахь сивак хьокхуш, шена и езий хаийтина цо, цуьнгара и сивак цо юханехь а эцна, цӀанна а йина, калла а яьккхина, цо цуьнга, хьакхийтина. Цо хӀун гойту аьлча, и, масала, ша жима хӀума ду иза, цхьана агӀор гӀаж хьакхар ду иза, масала, шен цергах. Амма Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь и хьакхнера аьлла, цуьнах тарлуш, ахь и сивак хьокхий, хьуна эхартдийнахь ялсаманехь даржех хьала а волуш, ял хуьлуш, хӀума хуьлуш ду цунах. Далла герга воьдуш ву. Ахь хьайна сивак бен хьокхуш яцахь, масала, хьуна ялсамане чохь 10-10 бен хир дацахь, ахь и сивак хьакхар бахьана долуша, кхидӀа ахь хьо валлалц мел лелайо бахьана долуша, масала, 30 хила там бу хьан дитт. Хьаькхнарг сивак бен яцахь, ахь цхьаллиг цхьанна пайда ца бина, я Далла ахь хьаькхчи хьаладала, охьадала хӀумма дац, амма элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьа возуша, цо хьаькхна кхара, цунна езна кхара, со цуьнах тера хир ма ву аьлла, ахь сивак лелаяхь а, Дала хьуна ялсаманехь бахам алсам баккха там бу. Цундела, мел жима хӀума далахь, حقا على المتقين боху Дала, и весет далар, и дара, и дан ма-деззара кхочушдар, иза хьакъ ду Делах кхоьруш болчарна. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна ахь Дала тӀедиллинарг мел жима хӀума бен дацахь, хьо и деш хилча, Делах кхоьручарах хуьлу хьо, ца деш хилча, ца хуьлу хьо. فمن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه. Амма нагахь санна и весет, масала, леш верг деш ву, амма шега и язде аьлларг шена хезчу кепара цо яза а ца деш, хийца а хоьцуш, галдоккхуш, цо цхьа хӀума лелийнехь, и яздечо, и весет дечун хуьлуш дац и къа, и яздечун хуьлуш ду и къа. ХӀунда аьлча цо цигахь ямартло, тешнабехк, харцо ю еш. إن الله سميع عليم, ша хезаш ма ву, хууш ма ву боху. Цо иза хӀокхо дуьйцург хезаш ву ша, и весет дечо. Цо до къамел хезаш ду шен, хӀокхо харц яздеш дерг гуш ду шена боху Дала. Цундела хӀокхо и весет шен доггах Дала де аьлла дела, дарна ша кхунна ял лур ю, амма хӀокхо и харц яздарна ша кхунна Ӏазаб лур ду. ХӀокхо дуьйцуш долу къамел ша хезаш ву, доцо ямартло еш харц яздеш дерг ша хууш ву боху Дала. Эцу кепара вайна ма-хаъара, Далла хаа ца хууш, га ца гуш, и тӀаьхьа ца кхуьуш цхьа а хӀума дац, жимма а иштта и ду аьлла хеташ верг иза дин чуьра араволуш ву. Далла ца гуш, ца хууш, ца хезаш, ницкъ боцуш цхьа а хӀума дац. Делан массо а хӀума ду доза доцуш. Цу тӀехь Дала кхоьллина долу халкъанний, Даллний юкъахь йолу башхонашах цхьа башхо хӀун ю? Делан массо а сифатан доза дац, амма Дала кхоьллина долу массо а хӀуманна, адамийн, жинний, кхин йолчу хӀуманна, церан сифаташна доза ду. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. Амма нагахь санна кхеравеллехь, и галваларна, ша весет дечух, я юханехь и галваьлларг цо и нисса винехь, тӀаккха цунна цхьаллиг цхьа къа дац, бакъалла АллахӀ ва ма ву галваьллачунна, я тилавеллачунна далийта ца гӀерташ, шегара хӀума далийтинчунна гечдеш. Ша хӀун гойту аьлча, хьоьгара кхечанхьа ма-аллара, вай цу тӀе кхочур ду. ربنا لا تؤاخذنا بما نسينا أو أخطأنا. ХӀай тхан Дела, ахь тхоьгара чӀир ма эца ахьа, нагахь санна тхо дицделлехь, я тхо галдевллехь, боху. Аьлча Дала вайга и дойтуш дӀа а ду, цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, нагахь санна стаг галваьллехь, я тилавеллехь, я нуьцкъала цуьнга хӀума дайтинехь, я наб кхетта и виснехь, Дала цунна хуьлуьйтуш къа дац. Цуьнан мел доккха Ӏибадат диснехь, шена дага ма-диъна, и кхочушдичхьана волу иза. Я эцу кепара, масала, марха багахь долуш цо хӀума юийла, и мел чӀогӀа вуззалц цо яам йиънехь, шен марха хилар дицделла. Цуьнан цхьаллиг цхьа марха доьхна а дац, и Делегара цунна совгӀат хир ду, цо кхидӀа шен марха кхаьбчхьана и волу. Эцу кепара я ламазан вижина висна иза, я и ламаз коьртара дӀа а даьлла, шен цхьана гӀуллакхана ведда лелаш ву, я кхана бен дагадеана ца хуьлийла цунна иза, цхьаллиг цхьа цунна хила къа дац, я и кхин дага а ца догӀуш, ша дина моьттуш и леллехь а, Дала цо и дина санна цунна дӀаяздийр ду, хӀунда аьлча вицвеллачунна Дала жоп доьхуш дац. Иза АллахӀан къинхетамашха къинхетам бу, ниӀматашха ниӀмат ду. ХӀунда аьлча хьоьгара жоп деха йиш я. Дуьненахьа наха а жоп доьху, масала. Наха вовшийн жоп доьху. Ахь дан дезаш цхьа хӀума долуша, хьо вицваларха хьо кӀелара ца волуьйту. ТӀаккха хьо вижина Ӏарх хьо кӀел ца, хьо хӀунда Ӏа вижина Ӏолу вай. Амма АллахӀа инзаре чӀогӀа къинхетаме ву. Эцу кепара нехан цхьа галлуш волуш хӀума ду, масала, къинтӀера вала суна аьлча, Со-м къинтӀера ваьлла, хьуна АллахӀ волийла хьуна къинтӀера олу, и инзаре доккха гӀалате ду. ТӀаккха ахь хьадийцарехь хьо АллахӀал къинхетаме хуьлуш хуьлу, иза чӀогӀа доккха гӀалат ду. Иза керстаналли чу вуззал хӀума ду, цундела и Ӏадатехь хӀума ду вайнехан, иза шегара дӀадаккха дезар ду. Со-м къинтӀера ваьлла, хьуна АллахӀ къинтӀера волийла хьуна бохург, иза ала йиш йолуш хӀума дац, амма нохчаша чӀогӀа олуш хӀума ду иза. И дӀадели, эцу весетах лаьцна кхин дийца баш цхьа дукхун доцун дела, эцу тӀехь сацадо вай. КхидӀа аяташ ду хьадогӀуш Рамаданах лаьцна, мархах лаьцна. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай ийман диллина болу нах, шуна тӀе яздо цу Дала, фард дой я, ца кхаьбча йиш йоцуш а, исламан рукун йой я, марха. Хьалха дӀабахана болчу нахана тӀе яздарх терра. Ша марха Дала тӀедиллина хилла Бану Исраилина, иштта юха Ӏийса, Ӏалайхиссалам, веанчу хенахь а. Амма цара тӀе а детташ, и марханаш шайн 30 долчуьра цкъа 35 дина, юха 40 дина, юха 50 дина, до цара тӀе детташ тӀера дӀадохуш хӀумаш лелийна цара. Шаьш кхидӀа долу хӀуманах терра. Амма вайна марха ша иза я 29 хуьлу, я 30 хуьлу. Коьртаниг ша и бутт бузар. Ша мархи бутт вайна ма-хаъара, иза тӀебогӀуш бу бутт гинчул тӀаьхьа, чекхболуш бу бутт гинчул тӀаьхьа. Вуьш ша, вай масала олу, хӀокху дийнахь мархи бутт дӀаболалур бу. Иза ала мегар долуш хӀума дац, ша алахь а, масаллине бен. ХӀунда аьлча мархи муьлха бутт, иштта мархи бутт маца дӀаболалур бу, маца чекхбер бу, АллахӀ Дела воцчунна цхьаьллиг цхьаьна хууш дац. И бутт гина шиъ теш хилахь, тӀаккха и марха тӀелоцур дӀадолалур ду вай, амма юханехьа и бутт ца гинехь, тӀаккха 30 дузур ду вай. Нагахь санна бутт гинехь, 29 бен дацахь, тӀаккха достур ду вай марха. Ша фарз марха, иза суннат мархица тенца къаьсташ ду хьуна аьлча, суннат марха ахьа ша буьйса нийят ца дичи, дийнахь я хӀума кхаьллина хьо ца хилчахьана, я марха духуш долу муьлххачу цхьана хӀуманашах хӀума ахь дина ца хилчахьана, делкъал тӀехь далахь, малхбузу хенахь тӀехь далахь, ахь хӀума йиъна ца хилчахьана, я муьлхха кхидолу хӀума, марха духуш долу хӀума ахь дина ца хилчахьана, я, масала, хӀусамненах кхетта хьо ца хилчахьана, хьан суннат мархина дийнахь хьан нийят дина кхаба мегар ду ахь. Амма фарз марха иштта дац. Фарз мархина ахьа буьйсина дан дезаш ду нийят Ӏуьйра ламаза хан тӀекхачале. Хьалха марха ша кхобуш хилла пхьуьйра ламаз тӀейиъначул тӀаьхьа, юханехьа пхьуьйра ламаза хан тӀеяллалц. Иштта юьхьанца марха ша цкъа дӀавижинчул тӀаьхьа, юханехьа хӀума кхалла йиш йолуш ца хилла, я хӀусамнеца хила йиш йолуш ца хилла. Амма юханехьа иза дӀадаьккхина, вай цу тӀе кхочур ду, Дала мукъалахь, таханлерчу дийнахьа Дала магош ду, марха даьстинчул тӀаьхьа, юханехьа и лаца хан тӀекхаччалца, хьайн ма-тов, хьайна езарг яа, я доьзалх кхета. Валлаху аӀлам. «لعلكم تتقون». Шу кхерийтархьама тӀедиллина боху Дала ша марха. Юха а, кхерийтар стенах кхоьруьйту? Масала, марха вехачунна, къечунна тӀедуьллуш ду. Вехачунна цӀа далахьа хаийтархьама мацалла хӀун ю? Бахьанаш цхьа бахьана вехачун диц деллехь дагадаийта, и мацалла хӀун ю, хьагалла хӀун ю? ТӀаккха цуьнга ойла яйтархьама, хьажа хьенех, минех, дуккха бу-кх мецнехь, хӀара хилла-кх и мацалла аьлла, цунна дага а даийтина, цуьнан и шовкъе а валийтина, цуьнга бусалба нахана, миска нахана кхин алсам гӀо дайтархьама бахьанашах цхьа бахьана ду иза. ШолгӀа бахьана марха ша тӀедиллара, иза Дела ша алсам хьахавайтар ду нахе, хӀунда аьлча, масала, хьо меца хилча, хьан дог кӀадло, тӀаккха Далла тӀе хьо алсам воьрзу, Дела ахь алсам хьехаво, хӀунда аьлча хьоьгахь ницкъ ца хуьлу цхьа хьарам хӀуманаш леладан. Эцу кепара марха тӀедиллар бахьанашах цхьа бахьана кхин хӀун ду, къинош кӀезиг летор ду ахьа. Къинош кӀезиг хир ду, лаамаш кӀезиг охьабер бу ахьа, хӀунда аьлча я нахаца лела, я кхидолу нехан хӀумаш лечкъо, иштта хӀумаш лелош верг а, тӀаккха иза цунна лелош валахь а кӀезиг хир ду, лахлур ду, Далла тӀе алсам верза там бу иза. Цундела дуккха а даккхий хьикматаш ду и марха Дала тӀедиллара. Марха хӀинца шу меца Ӏе, 11 баттахь иш хӀума йиъна, хӀинца шу меца Ӏа деза аьлла, цхьа вайн таӀзарна тӀедиллина дац и марха. Вай я шена тӀе алсам дерзийтархьама тӀедиллина ду иза. Эцу кепара, валлаху аӀлам, мархий баттахь шайтӀанаш дӀадоьхку, цундела адаманна ницкъ кӀезиг хуьлу. Амма Ӏеламнахе хаьттина, тӀаккха мархий баттахь шайтӀанаш дӀадихкинчехь, амма хӀетте а адам хила ма хуьлу къинош летош аьлла. Цигахь жоп цара муха делла хьуна аьлча, 11 баттахь ша и лето марзделла долу дегӀ дуй, и ду иза эцу 12-гӀачу баттахь а дукха ца далош, хӀунда аьлча тӀамарх доьлла цунна. Масала, эшаршка ладегӀар, эладита дийцар, тӀаккха я муьлхха цхьа кхин хӀумаш леладар Дала магийтина доцуш долу. И 11 баттахь ша лелийнарг, и диц ца ло цунна, тӀамарх доьлла, матте дирзина, цӀийх кхетта, цундела хала хуьлу цунна, и ду и цунна аьлла. Аьлча кхидӀа шайтӀа цхьа бехке доцуш санна хӀума ду цигахь, хӀунда аьлча «إن النفس لأمارة بالسوء», ша са ду адаманна гӀониг хьоьхуш. Хьо дийна мел ву хьоьца цхьа са ма дайта, эцу санна хьуна и 11 баттахь хьехна долу и гӀо хӀума эцу 12-гӀачу баттахь хьоьхур ду. ХӀунда аьлча меца дерг хьан дегӀ ду, са хьан меца дац. Вай олу са меца долуш ву аьлла. ХӀунда аьлча са цӀа дац душ. Са ша яам юуш дац, я молуш дац. Са иза са ду, цуьнан лаам цхьаъ бу, гӀо хӀумаш дан лаар. Амма и гӀо хӀумаш ша лаам шена чохь берг иза дегӀ ду. Юуш ерг, молуш ерг иза дуьнен чохь дерг дегӀ ду, цуьнах там хуьлуш дерг. Амма санна цунна иза хьоьху, валлаху аӀлам. أياما معدودات. Ша и марха шуна тӀедиллина долу и хан иза цхьа билгалдаьккхина долу денош ду боху Дала. И билгалдаьккхина денош ду, вайна ма хаьара, уьш 29 хуьлу я 30 хуьлу. Иза бутт гарий ца гарий терра хир ду. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. ХӀара чӀогӀа АллахӀана боккха къинхетам бу. Амма нагахь санна мархий бутт тӀебеана, амма хьо цомгуш ву, я хьо некъа ваьлла ву, тӀаккха хьан марха муьлххачу кхечу хенахь хир ду боху Дала. Ша цомгуш хилар и Ӏеламнаха муха хьадийна хьуна аьлча, со гал ца ваьллехь, Хьасанул Басрис а, иштта кхечара а, иза нагахь санна хьуна кхетта долу лазар, и цамгар ю ала йиш йолуш далахь, и жима далахь а, и доккха далахь а, хьенех цомгуш ву аьлла, и хуьлийла когаш тӀехь лелаш, уьш воцуш, вуьшта яам яалуш, масала, ву-кх иза. Амма цуьнгахь ерг цамгар ю аьлла хеташ, тӀегӀан тӀедаьллий хӀума, тӀаккха и тагга цомгуш лорур ву, аьлчи цо тӀаккха марха ца кхаьбча мегар ду. Эцу кепара некъа ваьлларг, аьлчи хьайн цӀера ара а ваьлла, ламаз дацдан йиш йолуш хьола тӀе ваьлла кхо, тӀаккха ахь марха кхобур дац. Амма Ӏеламнехан къовсам хилла, и некъа валара мича хенахь дӀадолалуш ду церан аьлла. Цхьаболчара нийят хиллачул тӀаьхьа ду аьлла, вукхара, масала, цу хенахь хьо некъа ваьлла воьдуш, цу хенахь я говран тӀе, я эмкал тӀе хуур кхо, хьо говран тӀе хиъначул тӀаьхьа бен лорур вац хьо аьлла. Доцца аьлча, ша и марха ца кхаба йиш йолуш ву, я цомгуш валахь а, я некъа ваьлла валахь а. Эцу кепара ша доьзалхо чохь йолу зуда я доьзалхо вакхош йолу зуда, цунна тӀехь марха ду я марха дац аьлча, цунна тӀехь марха ду, цо марха кхаба дезар ду, нагахь санна иза цунна шен дегӀанна я доьзалхочунна кхерам хир бацахь. Амма цуьнан доьзалхочунна я цунна шена кхерам хир балахь, масала, иза марха кхобучу хенахь доьзалхочунна ницкъ хир балахь, цуьнан кийрахь волчу, я цо марха кхобучу хенахь доьзалхочунна шура хир яцахь, тӀаккха цо марха достур ду. Цо юха марха тӀекхобур ду. Ша марха мархи баттахь ца кхаьбчул тӀаьхьа, ша марха иза цо кхобур ду шена луучу деношкахь. Масала, аьхка денош деха хуьлу, хьалоцур вай, масала, мархи бутт тӀебеана аьхка, уггар деха денош долчу хенахь. Амма хьуна, масала, хьайн цхьа бахьана хӀоьттина, цомгуш хилла хьо, я некъа ваьлла хьо, я зуда ялахь, шен цхьа бахьана хилла марха ца кхаьбна цо, юханехьа шен тӀекхаба дезаш долуш. ТӀаккха цо шена луучу хенахь кхобур ду и марха. Масала, Ӏай денош доцу долчу хенахь кхобур ду ша аьлла, иштта цо нийят дичи, цунна цхьаллиг цхьа къа хир дац, цунна тӀера мархин бутт бер бу. Нагахь санна денош доцу долчу хенахь кхобур ду ас аьлла нийят дина, цо кхобий, хӀунда аьлча мархин бутт аьхка деха деношкахь хиллехь, цунна къа хир дац, цо иштта кхаба мегар ду. Коьртаниг цо уьш кхаьбчахьана цуьнан. Амма нагахь санна ша марха дохо гӀерташ, бахьана доцуш, дохо гӀерташ цо марха дохадой, тӀаккха цо хӀора мархин тӀера 40 дийнахь марха кхобур ду, тоба дан а дезар ду цо. Башхо яц. Я а гӀерташ хӀума юийла цо, я ша кхетий хууш хӀусамненах кхетта хуьлийла, я муьлхха кхин бахьана дина цо, шен марха дохийна-кх цо доцца аьлча. Цо 40 дийнахь марха кхобур ду и цхьана мархана дуьхьал. Амма нагахь санна хьалоцур вай шима, 29 марха кхаьбна цо, и 40-гӀа марха дохий-кх цо. Цо юханехьа 40 марха дӀадолор ду. ХӀунда аьлча цуьнгахь цхьаллиг цхьа де юкъадалийта мегар долуш дац. Цо оццул чӀогӀа деза ду и марха дохадар. Иза цо дан дезар ду, валлаху аӀлам, мархин бутт чекхбаьллачул тӀаьхьа. Ша вуьшта кхин цхьа хӀума ду, марха, масала, мархин бутт тӀебале, кхин ши бутт марха, мела марханаш олий, кхин ши бутт марха кхобу. Цуьнан бакъдерг аьлча, цхьаллиг цхьа бух бац. Иза элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я асхьабаша, Дела реза хуьлийла царна, лелийна хӀума дац. Ша уггара марха вуьшта ду, иза Даудин марха ду, Ӏалайхиссалам, дед юкъ кхаьбна долу. Дед юкъ кхаьбна долу. Цхьана дийнахь марха кхобу, вукху дийнахь ца кхобу. Иштта марха ду. Амма тӀаьхьий хьалхий цхьа а де юург доцуш кхо бутт марха кхабар, иза вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я цуьнан асхьабаша лелийна хӀума дац. Цуьнан шен бух бац. Ша кхабахь, цо муххале а дед юкъ кхаба дезар ду уьш. Оцу кепара муххале а элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мархин бутт тӀебале, муххале а, масала, цхьа ши кӀира хьалха марха кхобуш ца хилла, хӀунда аьлча тӀебогӀуш болу мархин бутт буьззина кхаба безаш бу, тӀаккха иза ша кхаба шен ницкъ хилийтархьама. Цу кепара цо вайна масаллина гойтуш, масала, тӀебогӀуш мархин бутт, хьо, масала, йиърий дийнахь, я шинарий дийнахь, я оршот дийнахь, я йиърий дийнахь марха кхобу суннат. Масала, и мархин бутт герга богӀучу хенахь ахь уьш кхобур дац, масала, уггар лахара цхьана кӀирнах. ХӀунда аьлча хьайна тӀебогӀуш болу буьззина болу мархин баттахь ахь иза марха хьайн буьззина кхабархьама хьайгара ницкъ дӀа ца балийта. ХӀунда аьлча дуьххьалера 10 дийнахь хьуна атта хилахь, кхидӀа хьуна хала хир долун дера. И шадерриге «من أيام أخر» боху, иза муьлхха дийнахь кхаба йиш йолуш ду, вай ма-аллара, хьайна лаахь аьхкий кхобур ду ахь, айхьа тӀе кхаба дезаш дерг, я Ӏайя кхобур ду ахь. Ша мархин бутт аьхка хиллехь, хьоьгара жоп доьхур дац Дала, иншааллахӀ, мархин бутт аьхка ма бара, ахьа Ӏай хӀунда деккъа хьай уьш аьлла. Амма ша шен бахьана хӀоьттина дисина долу марха, иза шен цхьа ницкъ кхачахь, кхаба дезар ду цо иза важа мархин бутт тӀебале. Важа мархин бутт тӀекхачале кхаьбчахьана, цунна муьлхха дийнахь кхаба мегар ду. Шена лаахь кӀирнах цхьацца кхобуш кхобур ду цо уьш, шена лаахь шадерриге кхобур ду цо уьш, доцца аьлча, и шен марханаш мел диснехь, уьш кхабаран шен лаамехь ву-кх иза. Шена луучу кепара уьш шен дузур ду цо. И хуьлийла стаг я зуда. «وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين». Амма нагахь санна и марха кхаба ницкъ боцуш валахь, масала, воккха стаг. Воккха стаг марха кхаьбча, цуьнан дегӀ оьшур ду. Я йоккха стаг, цуьнан дегӀ оьшур ду. Цунна тӀехь тӀаккха шен мархин тӀера цхьацца стаг вузийчхьана волуш ву иза. Иза иштта керахь йолу яам ю. Шена лаахь цо хӀун дийр ду аьлча, боккха цхьа яй яам яьккхина, 30 стеган марха достуьйтур ду цо. Я шена лаахь цхьа стаг лаьцна, хӀора марха ша волчохь достуьйтур ду цо, я 30 стаге цхьаъ достуьйтур ду цо, я шена лаахь хӀора дийнахь цхьацца стаг чу кхойкхур ву цо, шена лаамехь ву и стаг. Я шена лаахь марха дасталла хӀоранна цхьацца яам дӀалур ю цо. Стаг вуздала, йоӀал барамехь, Ӏадатехь наха шайн Ӏурфехь муха леладо, эцу кепара лелийчхьана волуш ву иза. Анас ибн Малик, Дела реза хуьлийла цунна, уггара, со гал ца ваьлла, дуккха а ваьхна асхьаб ву иза, цо ша къанвеллачул тӀаьхьа марха кхаба ца луш тӀеваьлча, цо и дина. Цо динарг хӀун ду? Цхьа оза яам йина, шен 30 марха тӀера даьккхина, цо 31-гера марха дастийтина. Цу кепара хӀора мархан тӀера цхьацца стаг хьо вузийчхьана, вела хьуна тӀера марха дӀадели, нагахь санна хьо воккха стаг валахь. ХӀунда аьлча хьоьга марха а кхаби, хьайн ша болу ницкъ дӀа а баккхий лела ца боху Дала. Хьо АллахӀ Дала чӀогӀа лоруш ву ша воккха стаг. ХӀунда аьлча жимачух къа ца хеташ верг, воккханиг ца лоруш верг, иза шех вац аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ليس منا من لم يرحم صغيرنا ومن لم يكرم كبيرنا». Вайх вац жимачух къа ца хеташ верг, воккханиг ца лоруш верг аьлла. Воккхачуьнца ларам хила безаш бу, уггар и ларам АллахӀ Дала ша беш бу. Цундела баккхий нах Дала Къуръан чохь буьйцуш бу. Иза баккхийчу нахана тӀедиллина дац боху Дала ша марха. Цара шайна тӀера и цхьа оза стаг вузийчхьана вела и боху Дала. Иза эцу кепара кхин цхьаъ ду хьадис, ша даӀиф-м ду иза. Делахь дешнаш хаза ду цигахь, цундела хьахо мегар ду иза, АллахӀана эхь ма хета, эхь ма хета, къежвелла волу стаганна Ӏазаб дала аьлла. ХӀунда аьлча воккхаллина Дала лоруш ву. Эцу кепара Далла чӀогӀа ца деза къена волу стаг, цо цхьа, масала, цхьа волу стаг хуьлу къена, цхьа нахана цхьа вон хӀумаш дуьйцуш, вон хӀумаш лууш, кхин иштта ца луш. Иза а Далла чӀогӀа ца деза. Цундела вуьшта муха валахь ша воккха стаг, иза лара а веза, цуьнца ларам бан беза. И ша муха валахь. И хуьлийла дика я вон, башхо яц, ша воккха стаг лара везаш ву, иза бусалба динехь ду. И ца ларар бусалба динехь дац, и ца ларар мегар долуш дац вай дуьненан кийрахь. «فمن تطوع خيرا فهو خير له». Амма нагахь санна цо и алсам валахь, масала, цхьацца стаг вузо бен цунна тӀехь дац, амма цо ша яла езачул кхин алсам яам лахь, ши стаг вузвала хӀоран, я хӀора мархий, марха достучу хенахь хӀора дийнахь кхойкхийла цо 30 стаг. Алсам волу иза. Иза цуьнгара дика ду, шена алсам вала боху Дала. Хьайна алсам вала, иза хьан сагӀа хир ду хьуна боху Дала. Амма хьуна тӀехь дерг цхьа стаг вузвар бен дац, хьайна алсам вар и хьуна дика ду боху. «وأن تصوموا خير لكم», марха кхабар иза кхин дика ду, «إن كنتم تعلمون», нагахь санна шуна хаахь. Ша марха кхабарах хьикматашца цхьа хьикмат, вай ма-аллара, иза адаманна кийро цо са даӀара, чевнаш кийрахь йолуш йолу уьш ерзар ду. Цхьаллиг цхьа шеко йоцуш Дала Къуръан чохь дуьйцуш ду, масала, йоьхьаш. Кийра а буьйцу Дала, йоьхьаш дуьйцу Дала, эцу кепара дог дуьйцу Дала Къуръан чохь. Уьш чӀогӀа коьрта хӀумаш ю вай дегӀан. И йоьхьаш чохь цамгарш хуьлу, ша йоьхьаш чохь дехе далахь киркаш йолуш ду. Эцу киркаш чохь дуккха чу дӀалетта яамаш хуьлу. Яамаш юха эцу йоьхьаш чохь яхкало, уьш ара ца йолуш цхьана шарахь а лаьтта. Акха шина шарахь, кхаа шарахь а лаьтта и яамаш яхкалуш. Амма нагахь санна эцу стага марха кхобе, и марха кхабар бахьана долуш и йоьхьаш кигийла, кигийлучу хенахь и царна чулеттийла хӀумаш юха шен кхидӀа яам тӀетуьйхуш йоцу дела, эцу йоьхьаш ара тоттуш. Эцу кӀомарш дӀадерзадо цара. Аьлча и тӀелетта йолу и хӀума йоьхьашна иза я къало, я тӀера хьайолу, тӀаккха и чов дӀайоьрзу. Нагахь санна и чов дӀа ца йирзта, эцу адаманна кхидӀа йоккха цамгар хир йолуш, тӀаьхьало чӀогӀа ирча хир йолуш хир ю. Цундела Дала шена вай хьал хаарх терра, марха тӀедилларна долу хьикматашах цхьа хьикмат ду, эцу вай кийрахь йолу цамгарш, царах вай тодалийта, царах вай дӀадерзийта. ХӀунда аьлча даиман хьайн яа мегаш хиларх терра ахь мерзаниг, дуьрниг, шайги дӀа чукхуьйсуш хьо лела, амма хьайн мегаш ерг йоцург Ӏа ца ло со, марзвелла со бохуш. Амма марха хьан хилча, хьайна езахь а ца езахь а хьо соцур ву. Цундела хьо сецча, тӀаккха хьан чевнаш кийрахь йолу дӀайоьрзур ю. Цундела и марха тӀедиллар хьикматах цхьа хьикмат, хьан чевнаш дӀаерзийта ду, аьлча хьуна дика ду иза. Ша марха, цуьнан тӀаьххьалера вайна ма-хаъара 10 де ду иӀтикаф. И иӀтикафа иза гуттар а чӀогӀа АллахӀанна муьтӀахь хилар, иза маьждигехь деш ду и иӀтикаф, нагахь санна ахь деш далахь. ТӀаккха цу чуьра аравала мегар дац хьо хьайн гӀуллакхана бен. Я яа хӀума эца, яа хӀума яйи, я хьайн цхьа кхин чӀогӀа инзаре, чӀогӀа ца ваьлча ца валарна бен аравала йиш йоцуш хӀума ду иза 10. Цу 10 дийнахь ахь Ӏибадат алсам дийр ду. Ша Лайлатул-Къадра цу 10 буьйсанах цхьана буьйсанахь хуьлуш ю дукхахьолахь. Амма ша дукхахьолахь иза кхоалгӀа буьйса ю я иссалгӀа буьйса ю. Аьлчи, 23-гӀа буьйса я 29-гӀа буьйса. Иштта аьлча, гуттар а нийса хир ду иза. Амма цу 10 буьйсанах муьлххачу буьйсанна и ян йиш йолуш ю, АллахӀан Далла бен хуур дац, иза муьлххачу дийнахь йогӀур ю. Иштта цхьа нохчийн хӀума ду олуша, Лай-Къадар буьйсанна цхьа аьлла кхочуш хуьлий, тӀаккха иштта хилийта аьлча юханехьа хуьлий, иза ша бакъ дац, Лай-Къадар буьйса иза цу буьйсанна маликаш охьадуссу, хьуна гечдар доьху, тӀаккха ахь деш долу доӀанаш гуттар а чӀогӀа Дала хьуна жоп луш хуьлу. Доцца аьлча, ша и 10 буьйса тӀе хьаллера, уьш ша кхин чӀогӀа хьо АллахӀан герга воьдуша, тӀедогӀуш долу вукху шаранна хьайн ма-тов юуш, молуш хьо лела йиш йолуш хилла волу, хьайн лаам суннат марха кхобур ду ахь, ца лаахь кхобур дац ахьа, ахь ца кхаьбча хьуна тӀе билла бехк а боцуш бу важа 11 бутт. Цу хьолахьа хьуна мелла хьайн ницкъ хьаэцархьама, аьлча ийманах. Ницкъ хьаэцархьама ю и 10 буьйса. ТӀаккха ша вала а волуша, и 10 буьйса яккха еза, шен цхьа жимма дуьненан аьтто балахь. Далла герга воьдуш, уггар лахара цу 10 буьйсина шега иттуза ца даккхалахь, цхьа Ӏузмуънен Къуръан чекхдаккха деза. КхидӀа Дала боху: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن». Цу мархи баттахь доьссина ду Къуръан. Иза Лавхьул-Махьфузи тӀе, хӀо стигала тӀе. Амма Ӏеламнаха хӀун боху аьлча, ша Къуръан цхьа шеко йоцуша, хир долу массо а хӀума Дала ша хӀара Ӏалам кхоллале, 50 шо хьалха Дала къолам кхоьллина, иза къоламе дӀаязде аьлла, Лавхьул-Махьфузе дӀаяздина, и ша и Лавхьул-Махьфузе лакхалла, иза стигалний, латтаний юкъахь йолуш йолу башхонах оццул башхо ю боху Ибну Касир жайни чохь Ал-Бидая ван-Нихая. А цуьнан шураллина, иштта дуьненан шураллина шуьйрий долуш. Иза ша жовхӀаран бӀаьргашах хӀоьттина яздина ду боху ша и у. Цу у тӀе Дала эцу къоламе дӀаязде аьлла, дӀаяздина ду хир мел дерг. Цо къоламе дӀаязде аьлла, къоламе хӀун дӀаязде ша шен Дела аьлла. ТӀаккха Дала аьлла, дӀаязде хьайна тӀера эхарт тӀе кхаччалц хиндерг. Цу кепара цу къоламо дӀаяздина гӀа тӀе дужун долу гӀа а тӀехь. Муьлхачу дийнахь, муьлхачу хенахь буьртиг хьабаьллур бу, тӀебер бу, муьлхачу хенахь цо хӀун лур ю, мел лур ю. Доцца аьлча, мел жима хӀума хиларха, мел жима хӀума хиларха, иза Дала дӀаяздина ду. Ас иштта хьокхунна йолу маӀар, охьабужун болчу, тӀебер болчу, хьо дӀахьажург хилар, со хьажург хилар, охьахуург хилар, ша долу хӀума, ша долу хӀума цу тӀехь дӀаяздина чекхдаьккхина ду. И доккха Ӏилма. Иза АллахӀан Далла бен хууш дац. Амма и Къуръан эцу кепара иштта дуссур ду, иштта хир ду аьлла дӀаяздина ду. Вуьшта Ӏеламнаха хӀун боху аьлча, ша Къуръанна эцу Лавхьул-Махьфузи тӀера охьадоьссина дац, амма и Къуръанна Дала ша ала олуша, Жабраилан, Ӏалайхиссалам, хаза хезаша, вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадеана ду. Лавхьул-Махьфузи тӀера деана дац, мархи баттахь доьссина делахь а, амма АллахӀ ала олуш деана ду. Амма АллахӀана ша хьалххе ша хӀун эр ду хаарх терра, цу Лавхьул-Махьфузи тӀе дӀаяздина ду, валлаху аӀлам. Эцу кепара мархи баттахьа деана ду кхидолу жайнаш, иза Инжил, Таврат, Забур, ИбрахӀими, Ӏалайхиссалам, сухьуфш, ша дерриге мархи баттахь диссина ду, цаьрга кхечу баттахь диссина дац, валлаху аӀлам. أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Ша и Къуръан ду боху Дала доьссина нийсонна. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна хьуна нийсо езахь, бакъо езахь, тилавала хьо лууш вацахьа, декъала хила лууш хьо валахьа, жоьжахатан гена а волуш ялсамане воьдуша, хьо тӀаккха Къуръан чу хьажа веза боху Дала. Хьо Къуръан чу хьожуш валахьа, хьуна цигахь нийсо карор ю, массо а хӀуманна жоп хир ду. Дала Къуръан чохьа ша долу хӀума дуьйцуш ду, хьан дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа валлалц, юха веллачул тӀаьхьа хӀун хир ду. Цундела муьлхха хаттар далахь Къуръан чу хьажа, Къуръан чохь хьуна и муьлхха хаттарна жоп карор ду хьуна. Цхьаллиг цхьа шеко йоцуш. Амма, масала, цхьамма аьлла тӀаккха ца везаш. ТӀаккха Къуръан чохь массо а хӀуманна хаттар ду аьлча, тӀаккха гали дамаха мас хьокхам болу аьлла. ТӀаккха цхьа а вуй хьо бепиг деш кху чохь аьлла, эцу Ӏеламстага. Ша волу хьалха мел болу аьлла, цо хӀокхура болу аьлла. Гой хьуна, жоп дели хьуна аьлла. ТӀаккха цо аьлла, ша Къуръан чуьра ма бо аьлла. «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Аша хатта шайна ца хаахь, хуучаьрга боху. Аьлча, и жоп делла цо цунна. ХӀунда аьлча, и пайда боцу хӀумаш, мел дер дуй, мел хӀу йиш дӀаер юй, ткъа иза ца везаш долу къамел ду иза. И шен дагахь охьатаӀо Дала, масала, ца хуучаьрга хатта, шайна хӀума ца хаахь, хуучаьрга хатта боху. И дуьненан Ӏилма ду иза. И дуьненан Ӏилмах хатта, хӀума дӀайийча муха, сунтар муха кхио деза, накхарш муха лело деза, бепиг мел долу, кӀа муха лело деза. Масала, Дала ша и муха леладо дуьйцу. Хий доуьйту, елла йолу хӀума ша денна ю боху Дала. ДогӀа доуьйту ша денна ю, мох боуьйту боху Дала ша. Мох стенна безаш бу вай хьалха ма-дийццара, мох ца хилча хӀума кхуьуш яц. ХӀума йоккха хуьлуш ю, амма чохь яьсса хуьлу иза. Мохо хӀума лестош гиний шуна? Эцу мохо ластаяро бахьана долуш ю и чохь кхуьуш. Масала, хьаьжкӀа буьртиг, кӀан буьртиг. Иза боккха хир бара, амма чохь юкъахь баьсса хир бара иза. ФаригӀан. Баьсса хир бара иза, эцу мохо ластош бацахьара. Дала цундела и мох лелош шен маликаш ду. Эцу хӀума, эцу мохо и ластор бахьана долуш, и дитташ лестор бахьана долуш, хӀу ю и хӀума кхуьуш. Цундела, амма ша и хӀума муха кхио еза, и муха лело еза, Дала вайна хӀоранна чудуьллуш хоуьйтуш ду. Масала, Нухь-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, хинкема де аьлла цо, амма Дала дага ма тийсиний цунна и муха дан деза. Цунна хинкема муха дан деза ца хаьа, хӀунда аьлча цунна цӀаьллиг цӀа гина дац хинкема. Цу хенахь кхин хилла а дац дуьххьара хинкема динарг Нухь ву, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха цунна мичара хуур ду и хинкема дан? Цо Ӏама а ца дина, я и дина цхьа а вац. Цул совнах дан дезаш долу хинкема, хинкема хила Ӏаш дац тӀе кӀел. Акхарой чу юхкуш, кхера чу юхкуш, тӀаккха царна яа маца охьадуссур ду ца хаьа, цундела цо тӀе кӀел кхузза, тӀе кӀел дина и хинкема. Цунна мичара хуур ду? Дала дагца тесна. Эцу кепара Дала и дуьнен чохь долу Ӏилмаш дага тесна, эцу кепара, масала, эчиг. Эчиг кху латтана тӀехь хилла дац, Дала стигалара къаьстина охьадоссийна ду эчиг. Цу тӀе Дала мукъалахь вай кхочур ду. Амма Дала и эчиг юханехьа схьа а озош, и лала а деш, ткъа эчигаш мел бес-бесар ду? ЦӀест ду, кхи ду, виж ду, бес-бесар ду уьш. Деши ду, дети ду, эчигаш ма дайца уьш ша. Эцу кепара куьзга, куьзга муха долу, гӀамарх хьаоьцу иза, тӀаккха куьзганаш ду бес-бесар, инзаре, кеп-кепара. ТӀаккха и хӀумаш лаладан уьш леладо, Дала вайна Ӏилма ма делла, иза хьайна тӀекхийтина, дага а туьйсуш, хӀара иштта ду хьуна аьлла. Цхьана дагатосу ахьа, и бусалба волахь, керста волахь Дала хоуьйту, дагатосу. ТӀаккха цо шена дага а туьйсуш, ша шена цхьа къаде хаа мегаш ду, муххале а Делан Ӏилма ма дайца иза, Дала хоуьйту. Бусалбачунна а, керстанна а цхьатерра хоуьйту, хӀунда аьлча АллахӀан цӀерашах цхьа цӀе ю Ар-Рахьман. И Ар-Рахьман бохург, Дала мукъалахь вай дуьйцур ду, дийца а дийцина вай иза, иза дуьнен чохь цхьа хан яллалц бусалбанний, керстанний массарна цхьатерра къинхетаме верриг бохург ду Ар-Рахьман бохург. Цхьана дозан хӀокхуьнера эцна кхаччалц, амма массарна къинхетаме бохург ду. Аьлча дозан шен къинхетам дӀабер болуш бу, цхьа хан тӀе ма кхаьччина. Амма массарна ву ша къинхетаме. Ар-Рахьим бохург къинхетаме ву, ийман диллина болчарна бен воцуш. Массарна а вац, ийман диллинчарна къинхетаме ву, амма доза доцуш бохург ду. Кхузахь массарна а къинхетаме ву доза долуш, амма Ар-Рахьим къинхетаме ву ийман диллинчарна доза доцуш. Иштта ши маьӀна ду цуьнан. КхидӀа, «فمن شهد منكم الشهر فليصمه». Нагахь санна мила валахь шу, ша цӀахь волуша, мархи баттана тӀекхачахь, цо и мархи бутт кхобийла. Амма нагахь санна цо хӀун гойту, хьо некъа ваьллехь, вай хьалха ма-аллара, тӀаккха хьуна тӀехь мархи бутт бац, хьо цӀа валлалц. Ӏеламнехан къовсам хилла, хьо некъа ваьллехь, марха ахь кхабар дика ду, я ца кхабар дика ду хьо цӀа валлалц аьлла. Валлаху аӀлам, уггар дика дерг ахь и ца кхабар ду хьо цӀа валлалц. ХӀунда аьлча хьуна Дала елла йолу паргӀато ахь иза хьаэца еза. Валлаху аӀлам. ХӀунда аьлча цхьа чӀогӀаниг хила ца гӀерташ. Дала хӀун меттахь ца кхаьбча, хӀумма дац хьуна боху, масала, ламаз дац дан делла хьуна некъа веллехь. Хьайна Дала делла долу совгӀат хьаэца. Ахь диъ ракат хьал, ахь 14000 ракат дичи, Делан пачхьаллехь тӀекхета, я ахь ца дича охьадала хӀумма дац иза. Амма Делан хьикматаш ду уьш, хьуна и Ӏибадаташ тӀедахкарий, я дайдарий, я даздарий. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. АллахӀ ву лууш шуна хӀума атта боху Дала. Хала дан лууш вац. Аьлча, масала, воккха стаг валахь, цунна тӀехь ца дуьллу ша марха. Я цомгуш валахь, цунна тӀе ца дуьллу ша марха. Я доьзалхочух ялахь, и кхерахь шен доьзалхочун цхьаъ хиларна, цунна тӀе ца дуьллу ша марха. Я доьзалхо вакхош ялахь, шен доьзалхочун шура кӀезиг хир ю аьлла, доьзалхочун цхьа зе хир ду аьлла хеташ ялахь, ша ца дуьллу цунна тӀе марха. Нагахь санна хьо некъа ваьллахь, хӀунда аьлча некъахь миччахьа яа-м яа йиш ца хуьлу, милхачийн дац йиш ца хуьлу, ша тӀе ца дуьллу цунна марха боху Дала. Шена шуна атта хӀума дан лаьа боху, хала дан ца лаьа шена боху. Мархи бутт боху хьуна тӀебоьжча, хьо миччанахь хилахь, муьлхачу хьолехь хилахь, велла а, висна, цомгуш валахь а, вацахь а, воккха валахь, жима валахь, марха кхабалахь ца боху Дала. Ша марха цхьа шеко йоцуша, и тӀедожар бехкамашах цхьа бехкам бу, и стаг кхиъна хила веза, бусалба хила веза, хьекъалехь хила веза. Нагахь санна ийман диллина вац, бусалба вацахь, цо марха кхаьбча, цунна цхьа а мела бац, я жима валахь, кхин иза валахь, тӀаккха цунна мела-м хир бу, амма цунна тӀехь дац иза и кхиалц. Я Ӏовдал валахь, коьртан хьекъаллин эшна валахь, тӀаккха цунна тӀехь марха дац. Амма ша бераш цхьа кхиале довли уьш, масала, 7 шо далахь цуьнга, дедда юкъа кхабийта, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, иштта кхабийта и марзвеш. Нагахь санна цхьа деха денош далахь, цхьаъ кхабийта, масала, дӀаболалучу хенахь, юха юкъахь, цхьа иштта цунна хало йоцуш. Нагахь санна цуьнан цхьа 11 шо далахьа, тӀаккха иштта мелла алсам кхобийча кхабийта и марзвархьама. Амма хӀетте а цуьнга кхаба ца лахь, цхьа теӀа ткъам бан я, ахь ца кхабахь, ас хӀара важий дийр ду хьуна бохуш, цхьа нохчийн хӀума хьала а еана, иштта теӀа ткъам бан мегар дац, хӀунда аьлча Дала кхиалц тӀедиллина доцуш долу марха ахь тӀедожош хуьлу тӀаккха цунна. ТӀаккха хьо тӀехволуш хуьлу, Дала цунна магийна долуш долу хӀума цуьнгара хьадоккхий, хьо тӀехволуш хуьлу. Цундела и мегар дац. Хьехар деза цунна, дан деза цунна, иштта мела хир бу хьуна, дика хир ду хьуна кӀант я йоӀ, хӀара важа, цхьа хаза дан деза цунна, амма цхьа кхера а веш, цуьнга марха кхабийта мегар дац. Хаза дан деза, масала, хьуна жоьжахати хир ю хьуна, Дела оьгӀаз ву хьуна бу, цхьа иштта дийца ца деза. Моле, Дала хьуна мела хуьлуьйтур бу хьуна, хьуна ялсамане хир ю хьуна бохуш, хаза дан деза цунна, цхьа кхеро ца гӀерташ иза. ХӀунда аьлча кхеро везаш верг ийман дилла иза керста стаг ву. Ахь ийман ца дилла, хьуна жоьжахати хир ю хьуна аьлла. Амма бусалба стегега, валлаху аӀлам, ахь и дахьа хьуна мела хир бу хьуна бохуш къамел дан деза, керста стеге дан деза, нагахь санна ахь ийман ца диллахьа, хьуна жоьжахати хир ю хьуна бохуш. Аьлча хӀоранга шен-шен кепара дан дезаш нислуш ду цигахь хабар. Аса кепара Дала хӀума атта деш ду, масала, элчан асхьабаш, Дела реза хуьлийла цунна, уьш цхьанхьа бахана хьабогӀучу хенахьа, царах цхьаъ жунуб хилла, и жунуб хилларг ша лазийна хилла. ТӀаккха ша хӀун дан деза аьлла цо, я лийча веза ша, я таяммум дан мегар дара те шена. Амма цара, хӀан, таяммум мегар дац, хьо лийча веза аьлла, и лийчина, и лийчар бахьана долуша, шен човхах кхин хьарцахьа яьлла, иза велла. Кхелхина иза. ТӀаккха элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дӀакхетта, цо аьлла: «Къаталахумуллаху, къаталуху», Дала байийла уьш, вийкха цара аьлла. ХӀунда аьлча: «Яссиру ва ла туӀассиру ва башширу», боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Атта хала ма де, кхаъ а баккха аьлла. Эцу кепара къаӀидат ю, халоно атто йоьху аьлла. И бохург ду хьуна аьлча, масала, стаг цомгуш валахьа, фикъхьехь ду иза, стаг цомгуш вуй, тӀаккха цуьнга вай хьалха ма-аллара, марха кхобуьйтур дац, и товаллалц. Валлаху аӀлам. «ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون». Ша эцу кепара ша, эш воккха а ве, цхьаъ а ве, иштта шена баркалла ала, ша шу нийса некъа тӀе дахана боху Дала. Хьажал, цо хӀун гойту хьуна аьлча, масала, дуккха а нах бу кху дуьнен тӀехь галбелла, тилбелла, керста, нахана зуламаш деш, нахана бохамаш беш, цхьаболчарна шаьш уьш мел бо нийса хеташ еш, цхьаберш шаьш и мел баккхий беш, масала, ФирӀавнах муха аьлла Дала: «وزين لفرعون سوء عمله», ФирӀавнан ша хазийра цуьнан боьха Ӏамал аьлла. Дала дилийна и, Дала галваьккхина иза. Эцу кепара вайна ма-хаъара, вайна хӀора дийнахь гагош дуккха а керста нах бу, дуккха а мунепакъ нах бу. Амма Дала хьо а нисвина, хьо нийсонера тӀе ваьккхина, цуьнах, цуьнах, цуьнах ца вина, хьуна ша цхьаъ вар довзийтина, ширк довзийтина, тӀаккха керстаналла довзийтина, и ца дан дезий хаийтина, хьо и деш вац, хьо Дела цхьаъ веш ву. Цу хӀуманна тӀаккха цо хӀун боху? Шена баркалла ала боху. ХӀунда аьлча шена лиънехьара ша хьо и санна галваккхар вара. Цундела вай даиман Фатихьа тӀехь муха олу: «أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين». Ахь тхо нийсде ахь айхьа ниӀмат деллачарах. Ма де ахь тхо хьо оьгӀазвахана болчарах а, я тилбеллачарах а. ХӀунда аьлча иза ойла йича инзаре доккха хӀума ду, и гуттаренна жоьжахати чохь хир ву боху. Нагахь санна хьо Дала нис ца вахь, хьо галваккхахь, хьо гуттаренна жоьжахати чохь хир ву, цӀа лийр воцуш. Иза чӀогӀа ирча хӀума ду. Амма Дала боху, ша шу нисдира, «ولعلكم تشكرون», аш шена баркалла алархьама. Цундела шена баркалла ала ма хила Ӏеса, хила муьтӀахь. Де аьлларг боху Дала. Цундела и чӀогӀа доккха хӀума ду, даиман ойла е еза ахь. Нагахь санна хьуна цхьа кест гой, ахь ойла е еза, ала деза хьайн дагахь: «Я АллахӀ, хастам бу хьуна, со и санна ахь ца хилийтина. Я АллахӀ, хастам бу хьуна, суна ахь хьо вовзийтина. Со хьайца ширк деш ца хилийтина». Даиман хьан маттана тӀехь хир деза. Ахь аша нагахь санна баркалла алахь, ша кхин тӀетухур ду шуна боху. Амма нагахь санна, алхьамдулиллахӀ, масала, хӀан, дори керста ву, со-м вац иштта бохуш, хьо иштта валахь, Дала хьо и санна хьалтӀаваккха там бу. ХӀунда аьлча ахь я куралла еш санна хуьлу, я кхердаш санна хуьлу хьо. ХӀунда аьлча и стаг керста ву, Дала и нисвина воцун дела. Кхин хӀума дац цигахь. Амма хьо бусалба ву, Дала хьо нисвина дела. Амма хьайн бусалбанал ахь лардан дезаш ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьллара: «Ӏуьйранна бусалба хуьлу, суьйранна керста хила». Я иштта Ӏаксехь. Я суьйранна керста хуьлу, Ӏуьйранна бусалба хуьлу. Аьлча миччахь хӀуъу а хила йиш йолуш ду. «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك», олуш хилла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀай дегнаш хьийзош верг, сан дог чӀагӀде хьайн динехь. «يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا». Цо хӀун го, ийман диллинарш чӀагӀбо Дала боху, совцабо Дала боху ша. Тоьхна болу богӀам санна, дуьнен чохь, эхарт дийнахь. Дуьнен чохь цу ийман тӀехь чекхбовлуьйту ша уьш, боху Дала. Эхарт дийнахь боху, каш ду цигахь дуьйцуш дерг, каш. Кашехь хьан Дела мила ву аьлча, сан Дела АллахӀ ву олу цо сиха. ХӀунда аьлча эхарт дийнахь жоп даг чуьра лу, хӀокху коьрта чу лур долуш ду, хьан кхетам муха бу? Коьрта чу. Хьо дуьнен чохь ву ма везар цхьаъ веш хилли, хьайн дагций, хьайн коьртаций хӀокхура дӀалур долуш ду. До цхьа хетаре эхаран дуьнен чохь хьайн ма тов пуьтуш буттур бу, хьайн ма тов харцдерг дуьйцур ду ахь. Хьоьга дийцало иза, хьайна бакъдерг дийцало, хьайна харцдерг дуьйцало хьоьга. Мел ирча, мел хаза хиларх. Амма кошахьа баккъалла а хьоьга дерриге бен алалур дац. Аьлча, масала, хьан Дела мила ву аьлла, дуьнен чохь АллахӀ ву бохуш хьо лелаш вац, хьоьга цигахь алалур дац. Амма АллахӀ массарна а и цӀе евза, керстанна, бусалбанна а и евзаш ю. Амма цигахьа хьоьга ахь къобалвеш ца хилла, хьоьга и алалур дац. Хьоьга хӀунда алалур дац? Значит, хьан и Дела вац боху дац, хьан и Дела ма ву, ахь ву бахьа, вац бахьа, шозза а. Амма хьо и хьайн ву бохуш ца лелла дела, хьайн и ву аьлча, хьо кӀелхьарволуш ма вац, хьо кӀелхьар ца валийтархьама, хьоьга олуьйтуш дац и Дала эхарт дийнахь. Цундела хьо, амма таханлерчу дийнахь хьо Дала нисвина хиларо, Далла хастам беш хила везаш ву даиман гуттаренна. Дала ма-аллара, ша шу нисдина, шоьга шена хастам байтархьама боху Дала. ТӀаьхьара хӀара аят дешна дӀадоьрзадойту вай. «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب». ХӀара ша къаьстина ду хӀара аят. ХӀун боху? Нагахь санна хьоьга, хӀай Мухьаммад, шех лаьцна хаттахь, боху Дала. Ахьа ала цуьнга: «فإني قريب», баккъалла а ша ва ма ву уллехь, герга. «من حبل الوريد», Дала ша мел герга ву боху хьуна аьлча, хьан дагана шен пха мел бу уллехь, цул а уллехь ву боху Дала ша. И бохург хӀун ду? Шена хьан хьал хууш ду, хьан хьал гуш ду, хьан хьал хезаш ду. Хьан хьал хийца ницкъ бу. Муьлххачу агӀор, муьлххачу кепара. ТӀаккха коьртаниг хьан хьал муха дӀанисло хьуна аьлча, хьан цуьнах тешаре хьаьжжина. Нагахь санна хьан цуьнах тешар дика далахь, дика дӀанисло, нагахь санна хьан тешар вон далахь, вон дӀанисло. Эцу кепара хьан доӀа муха хуьлу хьуна аьлча, ахь и дарх терра хьо хьайна жоп лур ду аьлла тешаш хиларх терра. ДоӀа ша муха дан дезаш ду хьуна аьлча, Делахь дехам дехар ас, жоп лур дуй те бохуш доьхуш делахь, жоп ца дала там бу хьуна. Ахьа муха дан дезаш ду хьуна аьлча, доӀа, ас хӀара доьхуш ду, Дала суна цхьаллиг цхьа шеко йоцуш жоп лур ду аьлла, хьайна и цо жоп деллача санна, деха дезаш ду. ТӀаккха ахьа и чӀогӀа мел теша, Дала хьуна жоп чӀогӀа луш ду доӀан. Цундела, хӀун муха боху Дала, ша дагана цуьнан пха мел уллехь бу, тӀелетта бу-кх цо, цул а уллехь ву боху Дала ша. Коьртаниг а, хьо цуьнах теша ма везара тешар, ахь шега доьхучу хенахь доггах дехар, хьуна ша уллехь хетар аьлчи, уллехь бохург хезаш, гуш а жоп лур ду аьлла ницкъ болуш. Ахь ша долу сифаташ къобалдеш, эцу сифаташах теша а тешаш хьо хуьлий, ша хьуна жоп лур ду боху. «أجيب دعوة الداع إذا دعان». Ша шега доьхучунна жоп ло, шега дехча боху Дала. Кхечанхьа боху Дала: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين». Шу Дала элира шуьга: «Деха шега, ша шуна жоп лур ду». Ткъа амма баккъала а куралла еш берш, шега ца доьхуш, кхечуьнга доьхуш, уьш ша бахханненна ма баккъал жоьжахате гӀур бу боху Дала. Цундела ша цкъа делахь деха, вайна ма-хаъара, АллахӀ Делиге бен мегаш дац. ШозлагӀа делахь, ша доьхучу хенахь АллахӀ Дала шена жоп лур ду аьлла, мискъал зарратал даг чохь шеко йоцуш деха дезаш ду. АллахӀега деха хӀуъу йиш йолуш ду. Туьха а, чуьмчарх мачаш дӀаяхка, Ӏумарс ма-аллара, Дела реза хуьлийла цунна. Делега цхьа хӀума деха эхь хета мегар дац. Мачаш дӀаяхка чуьмчарх дацахь, я АллахӀ, суна мачаш дӀаяхка чуьмчарх ло ала. ХӀуманна яаман тӀе таса туьха дацахь, я АллахӀ, суна яаман тӀе таса туьха ло ала. И хӀун ду хьуна аьлча, масала, ахь фарз ламаз до, суннат ламаз до, витр ламаз до. Масала, суннат ламаз дар хьарам аьлла Ӏад ма ца дуьтий цхьа. Эцу кепара ахь доккха хӀума а доьху, эцу кепара ахь жима хӀума а доьху. Ахь доккха ламаз до, ахь жима ламаз до. Ахь парз марха а кхобу, ахьа я суннат марха а кхобу. Эцу кепара ахь хьайна и нана даккхий хӀуманаш деха Делега, хьайна жима хӀуманаш деха. Ахь доьхуш дерг мел жима хӀума далахь, хьо Далла Ӏибадат деш ву. Я АллахӀ, суна туьха ло ахь олий, яам йоьхуш. Цунна тӀехь. Цо хӀун гойту? Ахь цкъа делахь АллахӀ Дела хьайн Дела хилар цу тӀехь къаро еш ву. Цуьнга дехар иза Ӏибадат ду. «الدعاء هو العبادة», боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ДоӀа дар иза Ӏибадат ду. Цо хӀун гойту аьлча, ахь я АллахӀ, суна туьха ло элира ахь, хьо АллахӀан Ӏибадат деш ву. Иза хьан деза хила там бу ахь ламаз динчул а. Иза хьан деза хила там бу ахь ламаз динчул а. ХӀунда аьлча Делаца юкъаметтиг лоьхуш ву хьо. Бусалба стаг даиманна Делаца юкъаметтиг леха езаш ву. И муха хуьлу аьлча, лай даиман хила везаш ву, олуш, маттаца, дагца, коьртан чохь долуша: «Я АллахӀ, хьо сан Дела ву, ахь со кхоьллина а волуш. Со хьан лай ву, хьуна муьтӀахь хила везаш а волуш. Ас хьо къобалво», цундела ма олий цо вай хӀора Ӏуьйранна: «رضيت بالله ربا», со реза хили АллахӀ сан Дела хиларца, «وبالإسلام دينا», иштта со реза хили ислам сан дин хиларца, «وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا», иштта Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сан пайхамар хилар. Аьлча ахь хьо реза хилар боху. Хьо реза хилар цу тӀехь чӀагӀдо ахь. ТӀаккха иза ахь деш дерг дукха Ӏибадат ду. ХӀунда аьлча и кхо хӀума ма дайца хьоьга хоттун дерг: хьан Дела мила ву, хьан дин мила ду, и виъна волу стаг мила вара. Ахь цу кхаа хаттарна ахь жоп лахь, хьо кӀелхьарваьлла. Цундела ахь сан Дела доьхий, сан Дела олуш, боху Дала. «أجيب دعوة الداع إذا دعان». Ас сайга доьхучунна жоп ло. Дала дуьнен чохь шега доьхучунна жоп ло, керста валахь. Керстачунна а Дала жоп луш ду шега дехча. ХӀунда аьлча Дала дуьнен чохь вай хьалха ма-аллара, Ар-Рахьману, Ар-Рахьман массарна а цхьатерра къинхетаме ву боху Дала ша. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, бусалбано доьху, бусалбана а жоп ло. Керсто доьху шега, керстанна а жоп ло боху Дала ша. Цхьаллиг цхьа шеко йоцуш. Цундела Ӏибадат, Делега дехар, иза Ӏибадат ду. Ахь цуьнга мел доьху, мел жима хӀума хуьлийла, мел доккха хӀума хуьлийла, хьо АллахӀана Ӏибадат деш хуьлу. «فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون». ТӀаккха Дала кхидӀа хӀун боху? Цо, эцу наха массара а, хӀай Мухьаммад, боху Дала, эцу наха массара а жоп лойла шена. Жоп лойла шена, хилийла уьш шена муьтӀахь, стен тӀехь жоп дала дезаш ду цара? КхидӀа ма боху: «وليؤمنوا بي», ийман дуьллийла цара шеца. Шега доьхийла цара, ийман дуьллийла цу наха массара а шега, боху Дала. لعلهم يرشدون. Шаьш нийса некъа хилархьама. Цо хӀун гойту, ахь нагахь санна АллахӀе дилла ма-дезара ийман диллахь, хьо нийса некъехь хуьлу. Амма нагахь санна ахь ийман ца диллахь, хьо тӀаккха галваьллачу некъехь хуьлу. Иштта кхечанхьа аьлла а ду, Дала аьлла аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла. Ша шен лайнанна хеташ муха, иштта хир ву ша аьлла. Нагахь санна хьуна эхарт дийнахь, сан Дала суна гечдийр ду, къинхетам бийр бу. Со ялсамане вуьгур ву, со жоьжахатех кӀелхьарвоккхур ву. И сан Дела ву, со цуьнан лай ву, цо суна вониг ца хьоьху, цо суна диканиг до. Аьлла хьо Делах дика ойла йолуш ву-кх. Дала ша тӀаккха хьуна ша хетачу кепара карор ву боху. Масала, цигахьа БагӀави жайни чохьа, 6-гӀа мужаллад чохь деана хьадис ду. 6-гӀа мужаллад чохь. Цигахь ду цхьа хьадис. Цхьа стаг вогӀур ву боху, Дала, ахь хӀара ца дира, ахь и ца дира, важа ца дира, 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 къера хуьлий, къера хуьлий шен къинош. И къинош дукха долуш со-м хӀаллакьхилла дӀавера, дӀавеле олу. Дала эр ду цуьнга, хьан ша долу къиношна гечдира ша аьлла. ТӀаккха кхин цхьаъ вогӀур ву боху. ТӀаккха ахь хӀара къинош дирий, дира, важа къинош дирий аьлла, дора къинош дира, дира аьлла. ТӀаккха ахь уьш динехь, хьалаьций дӀавуьгу жоьжахати чу аьлла. И жоьжахати чу дӀавуьгуш хир ву боху, маликаш хьа а лаьцна. ТӀаккха иштта вуха хьожур ву боху. Дала хьавалавел а, юха хьавалор ву боху. Хьо вуха стенна хьоьжу аьлла. Цо эр ду боху, шена хаьара шен дера шен къинош дуй. Амма хӀокху хене тӀе кхаччалца ахь шена царна гечдар сатуьйсуш вара ша. Амма хьан гучу суьртехьа ша тийсина долу са хьоьхха эрна хилла хуьлуш ма хуьлу, хӀунда аьлча ахь ша гечдар а ца деш хьалацийтина, жоьжахати чу дӀавуьгуьйтуш ма ву, цунна хьан хьоьжуш ву-кх ша, шен хьоьх сатийсарна эрна хилла шен бохучу маьӀнехь. ТӀаккха Дала эр ду боху, дӀахеца ша цунна гечде, ялсамане вахийта аьлла. Цундела ахь Деле тийсина долу са дуй, Дала суна гечдийр ду, я АллахӀ, суна гечде ахь бохуш, ахь Деле тийсина долу са Дала хьан эрна дойур дац цкъа а. ХӀунда аьлча Деле сатийсар, Делан къинхетаме сатийсар, иза Ӏибадат ду. Нагахь санна Делан къинхетаме доцчу кхечуьнга сатийсар кхечун Ӏибадат ду. И инзаре доккха Ӏибадат ду Делан къинхетаме сатийсар. Хьо хьой милла валахь. И цуьнан маьӀна дац, хьайна луъург леладе, Делан къинхетамах сатийса бохург дац иза. ХӀан-хӀа. Юха а олу вай, хьо милла валахь, Делан къинхетаме ахь сатуьйси, Дала хьуна шен къинхетамех сатийсар хьан эрна дойур долуш дац. Дала ахь шен къинхетаме сатийсар хьан эрна дойур долуш дац. Ӏумарс хӀун олуш хилла, Дела реза хуьлийла цунна? Ша шен Деле доӀа до, юха шена кхин бала а ца хуьлу олуш хилла цо. ХӀунда аьлча Дала соьга шега доӀа дойтур ма дацара, ша суна жоп лур дацахьара олий. И чӀогӀа хьикмат долуш хӀума ду иза. Ас Деле доӀа до, юха цо суна жоп лур ду, дац аьлла, сан бала а ца хуьлу аьлла цо. ХӀунда аьлча Дала соьга, шега доьхуьйтур ма дацара, ша суна жоп лур дацахьара аьлла. Цо жоп лур дуй те, даций бохург, и шена даг чохь дац, цо шена жоп лур дуй хаьа шена аьлла цо. Жоп луш да ду. Цундела Дала вай доӀанаш дӀадохкуш ду, цхьаьллиг цхьаъ дӀакхоссуш дац. И мел жима хиларх. Ахь я туьха, туьха-м хӀума йоцу, хӀума яра, ахь дехахь цхьа баккъал доккха хӀума дехахь аьлла, дӀакхуссуш дац Дала цхьа а доӀа. И мел жима хиларх, Дала и хьан доӀа дӀадуьллуш ду, хьуна цунна жоп луш ду. Нагахь санна хӀинца жоп ца лахь, масала, хӀинца хьох туьха дехнехь, хьуна Дала и туьха ца дала там бу. Я хьуна оьшучу хенахь кхечанхьа лур ду цо, я цигахь ца лахь, эхартан дӀадуьллур ду. Цундела цу эхарт дийнахь ша верриге хир а ву, ша долу, ша дина долу доӀа цхьаьллиг цхьанна жоп ца луш, эхартан дӀадихкина хила делира шена и ша аьлла. ХӀунда аьлча иза эхарт дийнахь, и ша долу доӀанаш вовшах а тоьхна, ша кӀелхьарвалархьама. Цундела Дала хӀун боху? «فليستجيبوا لي», шена жоп лойла цу шен лайша, шега деха боху шуна, шегара доьхуш уьш хуьлийла боху Дала. Дала хьадисул къудсехь муха боху? ХӀай ибн Адам, боху Дала, «لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم اجتمعوا في صعيد واحد». ХӀай Адам тӀаьхье, шу шадерриге дуьххьалера адаман тӀера тӀаьххьалера адаман кхаччалц, шадолу джиннаш цхьана метте дӀа а хӀиттина, шега дехча, юха ша хӀоранна цара доьхург делча, ما نقص من ملكي شيئا. Шен паччахьаллехь цхьаьллиг цхьа хӀума оьшур ма дацара боху Дала. Шуна хӀоранна ша доьхург делча, юха ша хӀорамма доьхург дӀа а делча, шен паччахьаллехь цхьаьллиг цхьа хӀума оьшур ма дацара боху Дала. Аша мел дукха дехчи, шен паччахьаллехь цхьа хӀума оьшуш дац боху Дала. Цундела Далла инзаре чӀогӀа дукха дезаш хӀума ду ахь шега дехар: «Я Рабб, я Рахьман, суна хӀара ло, хӀара ма хилийта, хӀара хилийта». Ахь мел доьху, хьо Далла герга вуьйлуш ву. Эхь хета мегар дац Делега деха, эхь хета деза Делега ца деха. ТӀаккха «وليؤمنوا بي», шех ийман дуьллийла боху. И бохург хӀун ду? Баккъалла шех теша а тешаш, ша жоп лур ду аьлла дог токхна волуш, вуьззина, шеко а йоцуш, шех шега дехийла боху Дала. И хӀун ду? «لعلهم يرشدون», тӀаккха уьш нийсане тӀехь хилар билгало ю уьш. ХӀунда аьлча хьо шега доьхуш валахь, ахь дехарг массо а хӀума деха деза, нийсане тӀехь нисве, чӀагӀве, юха ризкъ ло. Алла: «آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». Ийман диллина болчу нах, ийман диллина стеган сифат хӀун ду? Цо олу: «ХӀай сан Дела, ахь суна диканиг ло ахь дуьнен чохь, диканиг ло ахь эхарт дийнахь». Аьлча ийман диллина волу стаг ву дуьненахь, эхарт дийнахь даиман доьхуш ду шена диканиг. Дуьнен чохь суна ца делча хӀумма дац, хьуна эхарт дийнахь делчхьана бохург ийман диллинчу стеган сифат дац. Ийман диллина волчу стеган сифат: суна дуьнен чохь ло ахь диканиг, эхарт дийнахь ло ахь диканиг. Аьлча массанхьа дуьнен чохь, кошахь ю, эхарт дийнахь даиман диканиг доьху ахь хьайна, хьайна уллехь волчунна. Эцу кепара уггар кхераме верг мила ву аьлла? Шена дика доьхуш, шена уллехь волчу бусалба вешина доӀа ца деш верг и кхераме стаг ву аьлла ду. Цундела хьайна дика доьхучу хенахь, ахьа хьайна уллехь волу бусалба стаганна деха, цуьнан цӀе йоккхуш деха. Хьайна ницкъ ма бо, массеран яккха ца лахь. Ахьа нагахь санна цунна доьхий, Дала маликаш олу боху, хьуна хуьлийла ахь цунна доьхург олий. Хьуна хуьлийла ахь цунна доьхург. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, тӀаккха ахь хьайн вешина доьхуш дерг Дала хьуна ло, цунна лур ду. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.